Durbol wng tongnai rok. Malaria manjakmani hai durbol wng le chwngbo. Kaphro kha, khasu khusung kubui jang khna. Hake yang ta ada phona soka ra a jatiya dol khainai rok gamtwi no. Phailiya ni da, phailiya ni da, wngliya ni da. Mane bwswk jora twi borok saiman. Abo borok khai tamba. O sujogo mai rina ta. Kintu aswk bosor nugwi phaimani CPM hai kaisa ekdom sokto, ekdom nini primary committee, local committee theke chengwi borokni ek somoi je borokni songothon je kwrak, tabuk to kwrwi kha. Hingke tabuk o BJP hinjaknai rok kami amchaini je BJP borok khai chanai BJP se borok khai. Original BJP ya borok. Aro kisa man mukha, gwlwksa nwngkha chakha, pai mukha, thang mukha, ahairok. Hingke kok korokor dukano sawnai, hingke bai kisa miya, misa maya khai, mo Jagadish ni login thang munai, hingke tei kisa bogri jabunai, hingke thanda munai. Amtwi khlaiwi hingke borokno sao, thik ase, nono gari bo ma ganai nai, bike ni thok rwnai. Yang waisa nukjak khai, ain twi waisa ma nukjaknai, musri rikhlai ma hai. Yang rikhlai maliya khai, ain twi pha rikhlai di ma hai si abo. Takarjala thangwi pa ma nukjaknai. Takarjala bo sanai, tini 150 poribar phaikha. Joto ni yak tisajak, abo kino patni borok bo tongo. Aro 2000 mani phaikhai, koyekdin khom khom tongnai rok. Amtwi khlaiwi, kono songothon no raji maniya. Kono mano manba, Patal Kanya puila phurkha waisa, wah. Are aphuru to bo saikhinya. IPFT khaiphuru bo khom khomya deba. Ekdom sangatik 2009 ni simi se Tipraland sani phai hwnkhe bo a jaga ni nukle. Bo sao ang jokhon TSF khaiphuru, saichung saichung no mangni makham twlangwi Tripura University rogo waisa waisa thangma rok nugo. Hwnkhe pal khaiwi dabi jokhon adai khaiphuru khe bo sasinai. Nukha de, ang Patal Kanya thangya khe dang khamu, ang thangwi se wngo. Do phang khna. Hai phano tangwi wng. Bo jokhon ancholik tongphuru, bo aptwi kok sai mano. Bo jokhon ancholik tongte tongte bo jokhon nukha, vote bacharani muchungkha, 2014 o khai vote bachakha. Aphuru bo tamni mano IPFT ni yakarkha. INPT phaikha, boro jani da Horinath bai laptop khoklai hwnwi no wala lai. O da ugur bai se. Phaiukha. Ola khai chini oro phaiukha. Phaimale kubui. Ano bwrwi rokni pot ri manglak. Chwlani pot si marnai. Ari nwng bwrwi se khe nono bai khe chwlani pot rwna ba? Ekang to tongya. Amtwi jani man ba hasaka. Bwrwi motha tongya, chwla motha ma tongnai. Odo rikha. Do chwlani phang khaisi tong hwnwi nai. Bwkhanai to sili rimaliya. Kintu tang saukha, oro phaile buchima bachanai phu. Nogendra Jamatia song kwthang tongjak bai phu, 2014 o. Eka chwng to kebo alliance wngliya. Da phona waiseno pura vote bachana hwnwi nai waiseno bwrwi rok borom thumwi ma tubui waiseno jotto neta rok no Krishna Nagar ni o Pragati Road ni a party office o tala sari khom khom sai. Joto bisingo se khai. Ke bwrwi rok singke ba bukti sama ble bwrwi rok ko buji maya puila o. O borok biyang twi tamung tong. Ses porjonto khai dolni nongkhorwi thangkha. TPF wngsai. No election, no solution. Ola vote si no election, no solution male vote si basai tongwi jao khe MP vote basai rikha. Wah. 2015 ni ADC o khai bo ek, bo saichungno tinta jaga basai naikha. Nai naigra na tabuk. Kwrwngsa jaga basai fail ble. Tinta jaga le kwrwngsa jaga le jiti nai sai. Sabra mala jo jaga zero. Bor mansi sa. Form fill up kare nai khe CPM rok. Abo kuno kok diba? Aboni pore he bote vote basana hiliya. Vote boycott. Waisen Delhi cholo. Vote ni dino se Delhi thang tong jak puila o. Yang khe sai kong thaka dai baki rok no khai norok vote ta risi di, vote riwi Jidi khe wansa rok se montri chao. Norok adino khe picnic chadi hinwi picnic chari bai. O khamting rok picnic chai phunuk te khai kono. Ego chwng vote boycott. Tamo Bangladeshi go back. Usang bura samani khub khom khom ma tongkha. Tai mang ma khom sakhe te mar khamu. Ga omo hai khaiwi. Tini jokhon bo jatiyo dolo jokhon yapri rikha, tini tangwi jokhon mo horok twi jokhon bitorko wngwi tongo, ekta kok porjonto saliya. Tini bai 6 bosor swkang, 6 bosor swkang bo jokhon kok sao, ang university thangwi Roman horo bai sirika, hai khairika,